IRANG ASINA MARAM OIRAGA low PANBA NGAMKHIDABA Loumee SINGDA Leingak na Pipham Thokpa compensation ge Shenpham Thadoktana Leiba Asi Laibak Thibani HAINA NONGCHUP IMPHAL Loumee SHINMI CHAOKHAT THOURANG LUPNA THADORAKPA CHEROL AMANA PENDABA PHONGDORAKLI CHEROL ASINA HAI AWABA TARABA Loumee SING ASIGIDAMAK KAITHARAKIBA Shenpham HOUJIK FAUBA PITHOKTANA LEIRI Shenpham Asi PIRAGANI HAINA Leingak na LAUTHOKIBADAGI Loumee SING खरा मखैदी साफरगनी खनरमबने मरम अदुना अथुबा मतमदा सेंफम असे पिथोकपिनबा लेंगाक्ता लौमी सिंगना तक्सिनदुना लाखिबने लौमी सिंगना थेंगनरिबा अवाबा कया असे उबदगी कोकोमी फार्मर्स विंग नसो खोंजंग चंगसिनबा सेमसाखि मदुदा लौमी मियाम नसो सौगतनबा सेमसाखिबने अदुबो मणिपुर लेंगाकना कैबिनेट मिफम पांगथोक्तुना सेंफम सिंग असे अथुबा मतमदा पिथोकलागनी हाइना थाजबा बिरकपदगी खोंजंग अदु हंदोखिबने Laibak Thibadi Housing Fauba Pipham Thokpa Shenpham Asi Thadoktana Leiba Asini Low PANBA NGAMKHIDABA Loumee Singna Phowanba Phangdre Chengwana Bahotnabasu Mamal Atia Pakna Wangkre Loumee Sing Asidi Lobukta Thabak Suduna Nomagi Chara Tanjabana Ayambane Atopa Senthok Lambi Leibasunate Nakalamaromda Loumee Sing Asina Angan Pauthaduna Awat Apa Karamakai Menkatna Bahotna Badasu Irrigation ki khudong chadaba kaya mayoknari amade Phodi phangba ngamdre Leingak na piriba scheme kaya ki khudong chaba singgi manungda borewell hutpa pukri tauba farm machinery sing pibana chengbagi kanaba sing su ngasi fauba Loumee sing na phangba leitre maram aduna Loumee sing na thengnariba awaba ase khangbiduna khudong chadaba sing ase kokhan biyo amade chinjakta mipal tangdaba haiba Leingak ki manglan adu mangpang Nalaba hotnabada Loumee Singna Pipham Thokpa thodang matik chana lohan bada mateng pangbiyo hanaso CHEROL asna makatari